Amaqela ebhola ekhatywayo aseFairplus kwamaxaki kwaDwesi kunye neSoweto aphume ngobuninzi ukuzimasa ukuphehlelelwa kunye nokuthelekiswa kwamaqela aza kudlala kwitumente yebhola iMwalimi Youth Foundation. Le tumente ikunyaka wayo wokuqala kulo nyaka kwaye iza kudlalwa ngamaqela athatha inxaxheba kwiligi yePFA. Uhlali wePFA uLuyanda Ncwadi ubulela abaxhasi ngokufaka isandla kuphuhliso lwezakhono zabadlali. Kuthi mnisha a lot. One indima edlalwa inkxaso from sponsor sethu kubadlali bethu kwi-clubs. As you all know that i-clubs zethu start from nothing and i-clubs zifundwa ngabantu kakhulu siyabulela manje kuMwalimu ukuthi ngoku we're not only excited as clubs only in executive LFA, also izodlala indima engomangaliso futhi nendima futhi enkulu community as well. Uncwadi ukwathi bajonge nokufaka ibhola yomnyazi. Oqala ufikile last year eMwalimu Foundation to sponsor our juniors under 13, 15 and 17. Saqhubeka kahle naye, savana, sasebenzisana kakuhle. Wabuye lo nyaka sithi ndiza ku seniors ngoku. Nangoku sizamntu bangaba thina nasi build a very solid bond going forward and other programs ezalandela bangaba kuye nasebenzisana kakuhle naye abebholeni ekudlaleni. We look to extend our relations to other codes in netball and other sporting programs like the sports psychology. Nezinye ezibangabasakha abantu bangabadlali kodwa ngabantu aba bangabadlali egqibeleni. Not only most of them would be professionals but abanye siyabakho ukuthi into yebhola nesport ibasebenzele ekwakheni iziqu zabo nasemisebenzini nasemakhaya. Abaxhasi bale tumente bathi bayavuya benceda amaqela asekuhlaleni. It means ukuthi one, we have to unearth talent yaselokishini and iBhayi is not exposed in terms of talent. Even clubs professional ezilapha azifumani players alapha, so is to unearth talent. Okwesibini, iMwalimu is about education and training. So we wish to, particularly kwi areas ezifana neFairplus ezingafumana opportunities, to bring opportunities zemfundo, learnerships, internships, bursaries. So that's what the foundation is looking on. So as part of the relationship that is with PFA is to make sure that we educate, one, formally, but also informally in terms of lifestyles and how people should live. Because we know Fairplus generally there's a lot of crime, a lot of alcohol abuse, women abuse, so we want to change that. That's what it means for us. Owayesekuba ngunobhala kwicala lebhola yabasetyhini eNelson Mandela Bay ubongoza abasetyhini bathathe inxaxheba kwezemidlalo. Kubaluleke kakhulu because thina singabantu abangomama ndicinga uba singabona abantu banayo lanto yoba abantwana sibakhuthaze baye kwisport. Yes, otata kudala bebethetha abantwana baye nabo phayana but sithi sawungenelela thina uthi gqi ungumzali but ungumama ubone umntana uyazimisela kangangoko. And ukuze nasendlini ukuze utata naye abe uyaphumelela entweni kuyanyanzeleka kubekho la mama ufaka la push and then nyani izinto zenzeka. Anditsho ke uba singogod but ubukho bethu kwisport kubalulekile kakhulu because siyakwazi ukukhuthaza abantwana bethu. Ndicela manina mawenze ngobuninzi kumnandi apha kuyaphilwa. Thina we are not asingabo abantu sithi xa sifikile espacini sabantu abangamadoda sithathe over because siyayazi bakufuneka sifunde kubo and then nabo basupporte ukuze siyokwazi nathi usupport abantwana bethu. Umongameli webhola ekhatywayo kulo masipala uSimphiwe Mkhangelo uhlaba ikhwelo koosomashishini kuba bafake isandla kwezemidlalo. To football, it means a lot, not necessarily to Itsaffa NNP. Because remember, as Itsaffa NNP were running football with the whole region. But for sponsors to go to LFAs, to us, it means a lot because if all LFAs could have sponsors, that means less job for a region, for that matter. Ours is just to cover here and there. So hence we are so we're so happy when Umwalima is giving to Ilanduka EPFA. But the challenge that I've noticed on Alinga is that it's like it needs a football person to understand the issues of football. So that Umwalima is a guy that is in football, so he understands the challenges that the football is having. Hence, for him, it's easy to support the football. How also which even other people, especially black people to be specific, that are in business to support the sport in general, even all other LFAs. So I don't know, I'm not sure whether it will only take
people that are in football to support football, because there are people that are there in business, but when you go there and request, it's hard to get as football. Le tumente iza kuqhuba iveki ezine ukuqala ngomhla wama-30 kule nyanga ukuya kutsho ngomhla wama-24 kwinyanga yoMsintsi. Kwiindaba ze-MPK TV, Dingulinge Cwabe eGqeberha.